Cadw'n heini. Uned 3 a 4. Wyt ti'n cadw'n heini? Ydw, dwi'n ymarfer bob wythnos. Fy hoff beth ydy rhedeg. Pryd wyt ti'n rhedeg? Dwi'n rhedeg 5 kilometr tair gwaith bob wythnos. Mae'n galed, ond mae'n fy helpu i gadw'n heini. Pam mae cadw'n heini'n bwysig? Mae ymarfer corff a chadw'n heini'n helpu lleihau problemau iechyd, fel clefyd y galon. Mae'n helpu colli pwysau hefyd. Oes unrhyw broblemau arall o achos diffyg ymarfer corff? Mae gordewdra yn broblem fawr y dyddiau hyn. Hefyd, mae llawer o ferched yn poeni am eu pwysau a sut maen nhw'n edrych. Beth ddylai pobl wneud i gadw'n heini? Mae'r arbenigwyr yn dweud dylen ni ymarfer 5 gwaith yr wythnos am 60 munud. Pa fath o bethau gall pobl wneud i gadw'n heini? Gall pobl gwneud llawer o bethau, fel cerdded, nofio, beicio neu rhedeg. Mae ymuno â chlwb yn hwb mawr hefyd. Oes digon o gyfleoedd yn yr ardal i hybu ymarfer corff? O bod yn onest, mae llawer o gyfleoedd yn y Canolfan Hamdden a chlybiau. Ar y cyfan, mae ymarfer corff a chadw'n heini'n hawdd yn yr ardal heb gwario llawer o arian. Cadw'n heini, uned 3 a 4.